Total na 170,000 pisong kantidad nin iligal na droga ang nakumpiskar kan otoridad sa sarong construction worker sa Purok 2 Barangay San Jose, Talisay, Camarines Norte, 1:50 nin maagahon kasubago. Binisto ang suspect na si alias Ador, 41 anyos, soltero, asin residente kan Purok 10 Barangay 8, Dait, Camarines Norte. Nakuha sa posisyon kay ni ang 5 sadit na plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na may gabat na 25 gramo, asin kwarta na ginamit bilang buy-bust money. Sa impormasyon, haloy ng pigmamanmanan kan otoridad ang hiro kan suspect na pigkukonsiderar man bilang high-value individual sa indang lugar. Tuloy na nagsasagawa ng mga operasyon para mahinto na ang paglaganap ng ipinagbabawal na gamot sa ating lipunan na alam naman po natin na ito ay number 1 na nakakasira o minsan ay nagiging ugat pa ng ilang krimen na nangyayari sa ating pamayanan. Nasa kustodiya na kan Talisay MPS ang suspect asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.